punya ilmu, punya teknik, punya contoh, punya tampilan, punya sirah, punya bukti, hingga hati istri terasa hancur berkecai. Bila air matanya keluar, barulah hatinya boleh ditundukkan. Ini dikatakan ilmu dakwah, ilmu da'i ataupun ilmu baligh. Jadi mau tidak mau kita kena menjadi da'i kecil-kecilan, paling tidak untuk anak dan istri. Kalau diperbesarkan untuk seluruh kaum keluarga, diperbesarkan lagi untuk jiran tetangga. Kalau mampu lagi untuk masyarakat. Kalau mampu lagi untuk negara. Mampu lagi untuk internasional. Begitu. Karena itu kita dapat Islam. Islam sampai kepada kita para sahabat datang. Ketika Rasulullah wafat, dia meninggalkan 124.000 para sahabat. Yang mati di tanah Arab cuma 40.000. 80.000 yang lain mati di luar tanah Arab. Kenapa? Mereka pergi berdakwah, menyampaikan Islam. Karena itu kita dapat kubur para sahabat di negeri Cina. Kita jumpa kubur para sahabat di Mesir. Kita jumpa kubur para sahabat di Nusantara. Kita jumpa kubur para sahabat di India. Kita jumpa kubur para sahabat di sebelah Eropah. Karena itu Islam berkembang macam kilat. Tapi ini berlaku sudah cuma 700 tahun. Selepas 700 tahun, selepas tamat perang salib, dendam kesuman orang Kristen begitu membara. Mereka olah satu strategi baru. Mereka serang umat Islam. Ringkasnya, mereka pergi ke seluruh dunia Islam. Mereka mengambil alih sistem hidup Islam. Hingga mati dalam jiwa umat Islam itu kefahaman dan cita-cita berdakwah. Bila kita sebut dakwah terus kita kata ini kerja ustaz saja, ya? Kerja mubalik saja. Sebenarnya tidak benar. Rasulullah kata setiap umatku. Nampak? Jadi orang yang jadi mubalik ustaz ini sedikit. Kebetulan dia mengaji agama, itu pun bukan tentu layak sebagai mubalik. Mengaji agama ada ilmu agama, mubalik satu ilmu lain. Begitu. Nampak? Jadi sekarang ni ilmu mubalik ini sudah dibunuh oleh orang barat. Ya, mubalik kita tak seberapa kerat, mubalik barat bertaburan di muka bumi, menginjak kampung halaman kita. Kalau di sebelah Kuala Lumpur di Petaling Jaya itu, setiap rumah orang Islam sudah diketuk oleh mubalik Kristen. Termasuk rumah ulama dan muftinya sudah dapat risalah Kristen masuk ke dalam rumahnya. Tetapi tidak senang pula kalau mubalik Islamnya bergerak. Begitu ya. Jadi saudara sekalian, sebagai kesimpulan, kalaulah saranan Rasulullah kita tidak sambung, kita tidak sediakan anak sebagai pewarisnya, kita bimbang takut cucu kita besok tak kenal Islam dan menjadi kafir. Ini saya temui banyak di Thailand. Di Thailand, datuknya mufti. Mufti. Karena dakwah Islamnya tidak berjalan, pondok banyak tapi tak ada dakwah. Cucu mufti kini saya sudah temu di Thailand menjadi Buddha. Saya ingat sedikit-sedikit sedang menular di Indonesia. Ya, terdapat setengah masyarakat di sana. Ayah Islam, istri Kristen. Ayah Islam, anak Kristen. Ya, dalam satu rumah begitu. Ayah ke masjid, anak ke gereja. Nampak? Nampak? Karena dakwah Islam ini dengan terang-terang ataupun dengan halus-halus memang dibendung oleh musuh Islam. Karena itu saudara sekalian, ingat, saya katakan tadi, amanah kedua ke atas kita untuk anak, mesti didik anak menjadi orang berilmu yang pakar dalam berbagai bidang, sekaligus menjadi pendakwah, menjadi mubaligh mengikut bidang masing-masing. Pendakwah di bidang engineering, pendakwah di bidang kedokteran, pendakwah di bidang pertanian dan seterusnya. Hingga tertegak engineering Islam, hingga tertegak perubatan Islam, hingga tertegak pertanian Islam dan sebagainya. Bukan kita kata jangan mengaji, tapi seimbang dengan ilmunya. Begitu ya, itu amanah Rasulullah. Jadi kalau kita mau lihat generasi akan datang bersambung Islam, amanah Rasulullah ini mesti diambil kira. Bercita-cita kita pada malam ini nak didik anak menjadi pejuang Islam, penyambung lidah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ketiga, amanah daripada ummah. Ya, umat seluruh dunia menunggu anak kita sampai ke sana. Sekali dengar, wah, tinggi sekali angan-angan, ya. Orang rekam angan-angan tinggi sangat. Tetapi kalau saudara ikuti perkembangan media masalah rekam, kita sudah bentangkan apa yang diizinkan oleh Allah berlaku. Hingga sekarang, seluruh dunia membalik itu sudah dapat menginjak kaki. Di mana pamphlet, ya? Tak nampak pamphlet. Ada pamphlet. Ya. Seluruh dunia.
Jadi sekarang ni saudara sekalian nak beritahu, apa yang Arqam sedang buat di Malaysia dan di Singapura, ini juga yang sedang berlaku di Amerika. Ini juga yang sedang berlaku di Mesir. Ini juga yang sedang berlaku di Pakistan. Ini juga yang sedang berlaku di Jordan. Ini juga yang sedang berlaku di Sabah Sarawak. Ini juga yang sedang berlaku di Indonesia. Ini juga sedang berlaku di Australia, di New Zealand. Ya. Jadi saudara sekalian, malam seperti ini patut sangatlah setiap bapak dapat pamphlet. Kalau ada lagi, patut dihadiahkan malam ini. Ya. Bagi dia balik tengok malam ni. Okey ya. Yang bertanam merah dan hijau tu penempatan Arqam di Malaysia, Sabah dan Sarawak. Yang hitam tu itu adalah perhubungan peringkat antarabangsa. Ya. Karena itu saudara sekalian, kalaulah punya kesempatan saudara ke Sungai Penchala, pasti saudara bertemu dengan Arab. Orang Arab datang untuk belajar tentang Islam. Sebab orang Arab ni kita tahu dah jauh lah. Orang kulit hitam dari Uganda juga kita jumpa di sana. Ya, jadi orang Arab sekarang sedang mencari-cari. Karena itu bila Arqam, Ustaz Al-Syari mengunjungi mereka, yang sudah hampir 2 tahun tidak balik, nak menjelajah setiap negara itu, mereka kagum. Ada lagi sunnah Rasulullah boleh ditegak? Ada lagi? Kagum mereka. Sedangkan mereka sudah tidak mengizinkan. Tidak, tak kenal sunnah. Arab sekarang sudah berpaling daripada Islam, daripada jihad, kepada menegakkan kekayaan. Allah limpahkan kekayaan melalui minyak. Mereka sudah memegang kapitalisme sebagai ideologi hidup, sebagai cara hidup, tetapi kebendaan. Ataupun dari kapitalisme mereka sudah terjun ke bidang sosialisme. Ada negeri Arab yang sudah isytiharkan pelbagai negaranya adalah komunisme, yaitu Yaman Selatan. Jadi balik nanti tengok. Jadi saudara sekalian, tempat di mana kita pergi, mereka rasa kagum. Dan benar-benar terasa kehilangan tamadun Islam di tangan mereka. Oleh kerana kita sampai di sana, mereka yakin kita ni Allah sudah warisi untuk menegakkan Islam. Dan mereka mahu membalik kita, tuan guru kita. Mana ada? Di Malaysia apa tak cukup? Singapura banyak kali nak minta tuan guru, kita tak mampu nak hantar. Tak cukup, tak ada. Jadi setiap anak kita ini, harganya setiap putra dan puteri yang kita lahirkan sebagai ulama, sebagai mujahid, adalah untuk jutaan umat yang sudah menangis di seluruh dunia, saudara sekalian. Bukan anak kita nak kita didik untuk menjadi pendukung perjuangan sekangkang kera. Adalah ibu bapa yang sangat sempit berfikir, anak yang dididik pasti pulang ke pangkuannya. Ini tidak menjadi cita-cita Rasulullah SAW. Bukan begitu cara mendidik anak. Sudah saya katakan tadi, 124,000 para sahabat, cuma 40,000 yang mati di tanah Arab, yang mati di pangkuan ibu ayah. 80,000 mati di luar. Ini yang sepatutnya menjadi impian kita, baru Islam tertegak di muka bumi. Jadi kemana kita pergi orang tak? Mana guru Arqam? Mana mubalik Arqam? Bagaimana tegakkan pendidikan ekonomi? Mana ahli ekonomi Arqam? Mana ahli pendidik Arqam? Mana ahli pertanian? Begitu dunia tak? New Guinea minta. Ya, kerajaan New Guinea sudah lama hantar surat minta kita hantar tuan guru. Malang, kita tak cukup tuan guru nak hantar. Banyak lagi cerita, kalau cerita dari cerita lain. Ya. Saya nak menunjukkan bahawa umat menangis minta kita hantarkan ulama amilin, ulama yang benar-benar beramal. Kita hantar anak yang alim yang betul-betul mau berjihad, berjuang menegakkan Allah untuk didik mereka. Karena itu perjuangan kita bukan perjuangan kecil, saudara sekalian. Ibu-ibu juga harus mempunyai cita-cita yang besar. Ada seorang ibu di zaman Rasulullah, dia ada 3 anak. Dipanggil Rasulullah untuk berjihad. Dihantar anak yang pertama. Tidak lama pulang mayat anak kerana gugur dalam peperangan. Ibu itu menadahkan syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Dihantar pula anak yang kedua, pulang mayat, syukur alhamdulillah kata si ibu. Dihantar anak yang ketiga, bila pulang mayat juga. Pada kali ini ibu itu bermuram, berduka cita. Bila ditanya apakah ibu tidak redha, apa kata ibu? Aku bukan tidak redha. Aku sedih kerana aku tidak ada lagi anak yang nak kuhantar untuk berjuang berjihad bersama Rasulullah, mengembangkan Islam di muka bumi. Inilah yang sepatutnya ada di jiwa umat Islam, yaitu jiwa yang sudah tidak ada di kalangan umat Islam kini. Yang kita fikir, anak naklah belajar tinggi-tinggi, dapat gaji besar orang besar, balik bawa harta besar. Ini cita-cita isteri Qarun. Ya. Ada dengan nama sejarah Qarun yang ditelan bumi dengan anak Allah dengan kekayaannya. Isteri Qarun itu cita-cita dia ingin didik anak